Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Me 2025. Bicí baror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar aró bicán hóboror surhí ókkol. Gasór buth ekkán loiyóre 40 zon Rohingya Dawei distriktor mazé foijjé goi. Cokto toónot zalem military council e háwai bumbari gorí ekzon gura fuain mari félaiyé ar sair zone zohóm faiyé. Aikkafor Rohingya ókkolore zalem military council e elóm, dhaktarhána ar aáza ókkol bon gorí félaiyé. Boidecór hóboror surhí. Israilor raza Benjamin Netanyahuye Gazzat mazé manúic ókkol zákko mari félaiyé buli Hamase hoiyé. Hóboror húlasa. Dawei distrik Longlung toónor soror hañsat mazé 40 zon Rohingya gasór buth ekkán loiyóre foijjé buli ekattu manúic ókkole hoiyé. Hé gasór buthe híyan Me macór 9 taríkor din házinna sorot mazé báci báciyóre foijjé hoiyé dé híyan zana giyé. Sorot mazé foóñsi baade Rohingya ókkol beggúnore Tawara distriktor military ókkole dóriyóre gáñthit mazé logiyé goi. Militaryr zimmadar Teramuye Rohingya ókkolore dóijje dé híyanot mazé ekeral goijjé. Temu híbaye aró hoiyé dé ze Rohingya ókkol dóijje hítarare hefazotor sáñte raikké buli hoiyé. Ze Rohingya ókkol gasór buth loiyóre Bormar zú foóñiccé goi hítarare Indiyattu férot diyé dé héndilla ekkán hóbor faa giyé. Indiyar moktub hóboror midiyat mazé Indiyar hókumote gura fuain ar maiya fuain só 43 zon Rohingyare Me macór 8 taríkor din dóriyóre gasór buthot mazé tuliyóre bácai diyé dé híyan hóbor faa giyé. Dawei distrikot mazé foijjé dé Rohingya hín Indiyattu giyé dé Rohingya né ehón foijjonto sáf goríyóre hóbor faa no za. Goto February macór cúrur háftat mazé Thailand zadde héçe 102 zon Rohingya Bapik toónor Tongkame farat mazé naijjol baganottú militaryye dóri félaiyé dé híyan zana giyé. Dóriyóre 2 háftar bútore gura fuain só 102 zon Rohingyare 2 bosóror dóre ziyól maijjé. Cokto toónor Ruamar ekkuar gór ar kiyam ókkolot mazé zalem military council e Me macór 14 taríkor din házinna 3 baze 51 minitot mazé jet plane loiyóre aiyóre háwai bumbari gorí gura fua uggúa mari félaiyé, aró sair zone zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Hé maiya fua híba Aikkafor Biyainpur farattú Cokto toónot mazé aiyóre lará córgua hísafe accíl dé héndilla uggúa maiya fua. Zará zohóm faiyé hítara óiye dé Cokto toónor manúic. Bumbari goijjé dé héçe zohóm faiyé dé hítarare hóspitalot mazé dabai gorér. Ar bumbari goijjé dé híbat mazé gór duar ókkoló becá bicí luksán ói giyé goi. Kule hale miliyóre gór duar ókkol hoán luksán óiye híyan aij foijjonto hóbor faa no za buli Coktottú ekzone hoiyé dé híyan zana giyé. Arkan Aikaf toónot zalem military council e Rohingya ókkolore aáza goittó no di elóm ar dhaktarhána bon gorí félaiyé buli Aikafottú Rohingya ókkole hoiyé. Aikafottú Rohingya ókkol dabai goríbolla zai faille farok, beraibólla zai faille farok, ar oinno toónot mazé fonná foribólla zaibar cómot mazé fúnzuen sailleyóre zai faittó. Kintu zalem military council e híin bon gorí félaiyé dé híyan zana giyé. Ehón ze honókiye fúnzuen sairolla dorhás goríleyó military council e 1 bosór foijjonto thaim loiyóre gúrai gúrai raké dé híyan zana giyé. Yar age honó maincóttu dabai goittó zaa foredde óite gile dorhás yían Rengunottú nami aite 45 din lagitó. Ehón dorhás goríleyó Aikafottú military council hókumotor zimmadar ókkole zaibolla ijazot no der. Ehón Aikafor Rohingya ókkolottu bicí dhoóñr biyaram ódde óite gile dabai goittó zai no fariyóre mori zargói dé híyan zana giyé. Zalem military council e pawar hári loi baade lóti Aikafot mazé military council e Rohingya ókkolore koum ar dórmo forók gorér buli Aikafottú ekzone hoiyé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Folostini ókkolor górot mazé bumbari gorí zákkuwa manúic ókkol mari félaiyé dé Israilor raza Benjamin Netanyahu honódin kamiyab no óibo buli Hamase hoiyé. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole bicí doromoro goríyóre bumbari gorí 80 zonor uore Folostini ókkol mari félaiyé buli sehete derare dhaktor zone hoiyé. Israile Gazzat mazé 2 mac lóti racon ókkol bon gorí raikké dé híyanot mazé Racia, Cina, British, e dec iín beggúne beggúne miliyóre modot goríbou hoiyé dé híyan Amerikaye batil gorí felaiyé. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí 52,908 zon Folostini mari felaiyé. Aró 1,19,521 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari felaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyaggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.